Mae Rhys newydd ddeud yn, o, mae dy wallt i ddel bore 'ma. Pam? Dio ddim. Ti'n iawn, Judith? Dwi'n meddwl, dwi'n gobeithio. Dwi yma ben bore, so mae gen i bach yn newyddion da i ti. Ti 'di cael dy ddewis! Dwi newydd fod yn siarad am y Llongyfarchiadau! Dwi'n credu bod ti'n hapus. A mae newydd ofyn fatha fatha, o, pam ti eisiau neud hyn? A nes i, mae'n deud, Rhys, dwi'm yn gwybod. Dwi jyst ddim yn gwybod. Dwi'n gwybod beth dwi angen neud. Dwi'n gwybod bod fi ddim yn neud o. Dwi jyst methu dod dros yr hurdle na. Oh my God. Llongyfarchiadau. O, ti'n ma.